nigo ekiombe kya Mzalendo Trust kubwatirana ne serikali ya kaunti ya Kisii inse abisi yo mwimerere ya kaunti ya Kisii Doris Donya Toto nigo abakora omuyega bwo gusangireria birengerero bya magendero korwase abananchi nabo igo chinchera bararwo gusira omuyega okorekana ase eward ya sensi meyebunge ya Kitutu Chache North ukwana korwa enseme yo nigo Doris Donya Toto ate birenga gwetera kubwatoka ebirengerero ko bamenyi anene kaunti ya Kisii nikora chikoba kwena na chinga kichinto era rugochia ase chiserikali chechi county elyo kweneke buna janyere ko bachiko beka emerebeli gwikirania chira cha magendero imeye county eyo mosaki oito mangana maye Frida Kerubo amona mange igorero batyurwa ababwatani korwa sensemo ya Mzalendo Trust kubwatirana na bisi yo mu women rep we county ya Kisii nigo baikirana a sensemo ya Nyanchogu imeya ward ya sensi a sekirenge kenene kyalenge gosegeta abasae naboigo abasubati elyogosoa a soborai okwana omu women rep Doris Abuli niga kwanera emerobili ya asabasae elyogokonyeka amatuko abosyo na kuruchisa machabuke kubwatara makule nekumbikia Kenya Parliamentarian Sasendo yomobo bono ngaba request bache tukwanira mahana leadership korra muri na basaye ebakwe onguru korwa sikiasa abantu bamenyeta basaye barabuno korana umanote to muntu korama no musaye note to muntu korutarige na no musaye note to muntu ochukogeli oli no musaye bono we want to convert totebega abasaye tutagete chigasi abasaye tutagete tolikwe abasaye tutagete chibase chebyombe abasaye tutagete t-shirt abasaye tutagete chirese gokwana omo CEO korwa ase Young Parliamentarians Association nigo aerera amoncherelio baganitie gokora aneno ekero abarai bachorirwe boigoni go aenekia okugania kwa bamenyi benseme yo anene asoko igwana anabarai babo. It's been 1 year and some months since we last did our elections. And most of the time the culture has been when leaders are elected, they disappear from Wananchi. But we want to reverse that. That when a leader is elected, you come back to Wananchi. That is the whole essence of this conversation. And as you can see that the public, the citizens of this area are very eager to share with their leaders, but also to learn from their leaders. Tinga kicho boigo nigo aenekia ogosegeta abasae na boigo kweneke mnango swabare ase oborai. Encourage the young parliamentarians to keep engaging and empowering communities, especially those who elected them, because it is the intention of KYPA to ensure more women are elected, more young people are elected into office, so as we transform the face of Kenya, we are transforming it by the generation that should inherit leadership. From our end, our focus is just to also pick ideas. Omo MCA bwe wodi yo niga kwanera igoro y'abasaye n'abasubati gwesoye ase siasa na kwenyorera amabaga arengaine gwataraneka gotaiyo. And actually politics is a competitive field. Everybody is allowed to play politics. We don't bar politics that don't bar a youth from contesting. That's not bar a woman from contesting. Everybody is allowed to contest. But what we want to do, we eradicate discrimination. We allow people to eradicate discrimination, protect all people equal, whether a woman or a youth, and make a good leader. Boigo mbaba bako gokera igoro yobokoleri bwae Doris Abuli anene aseba mugani akoligereria igoro yokoborwa kwemeremo anene asokoligereria chinchira cyo kwenyorera engere yabo yakera lituko. We need to incorporate job creation in every aspect that we are doing. So I know you are thinking about the small loans accessible to young people, because without land, without title deeds, women and young people cannot access credit. So for you, since you know them and you are representing their interests, work on that. And also, as leaders, the county, we are coming out with a credit scheme that will be ward-based, and we want to engage the people so that we are able to move this county to the next level. Frida Kerubo, Ndizi TV.